Бырааһынньыгынан. Уу сылаас да? Өтөлээтигит да? Ата купальниккытын дьэ кэлбиккит дии. Улахан экран таһырдьа. С эмоционального плеска она не вышла. Бу курдук волейбол көрө олороллор. Үчүгэйин. Пресс-центр маннык үлэлиир. Эми учумпу. Хайыстылары? Хайыстылары? Никита. Мантан улаҕанда. Никита. Тоҕус аҕыс буолла. Тоҕус аҕыс буолла да? Амма нет аҕыста. Ото по партиям счет хаһы? Икки бииргэ Амма кыайны. Ээ. Тоҕус аҕыс син тэҥник иһэллэр Тэҥник иһэллэр Тоҕустуу буолла. Амма. Тоҕо линияҕа баттырыктыбыт. Салгыбаддыбыт. Секретариат. Лист награждения оҥороллорбут волейбол сигэ. С 1 июля кэлиппит уже. Хас команда хас көрүҥ баар үйүнүгүн? 16 көрүҥ баар. 16 көрүҥ, аҕыс секретарь бар. Осайынан. Онтукабытыгар үстүү үстүү көрүҥүн үллэстэммит. Учуот оҥоробут. Хасырыттан киһи ыытабыт. Невидимый фронт диэн да? Секретарда хорохторун. Грамота ылтахха хире бар. Аха, манна аҕалаҕала отчуттубут. Онно бартын грамота ылыттах. Үс месяц холбут иннилердааны сразу бу илиибитинэн хуруйан таһарабыт аҕалабыт. Потому что ол кинилэр хаан аҕалыахтара туох бөтүҥҥэйин буолтурат дии. Бөтүн ырах баайдар иһин онно интернетигэ хампап буолан бэйэбит сразу олох ыйдап телефонунан ыйдан сразу буруйан манна аҕалан беребит грамотабыт маннык баран иһэр. Манна распечаткаланар да грамота? Ханна распечаткаланар? Эй, бу принтерге дии. Эй, манна хуруйаллар эбит. Сөп, сөп. Общекомандная таблица манна турар. Вот устубакка дьабын. Короче, будет на это. Аты хаһан кэллиҥ? Киги буолла. Эй, Жан. Мээнэ. Бырааһынньыкка дии. Тускул бэлэмнэнэ сылдьар. Били финал буолар. Чурапчы Нам. Бу үһэ бу ханньана турар Здравствуйте. Хайдах күрэхтэһии буола турар? Туохха өрүҥҥэ кытта сылдьаҕытый? Аэробика. Хайастыгытай? Аэробика хаһан бүппүтэй? Кимнээх бастаатылар? Хайдаҕай Амма? Өтөлээтигит да? Ата купальниккытын дьэ кэлбиккит дии. Арай көрбүтүм бэрээдьэ сылдьар эбит. Бырааһынньыгын Эн сылдьар эбиккин. Бырааһынньыгына? Аа, игин эмиэ спорт бырааһынньыгынан. Кимиэхэ кэлдьэ кэлли? Аа, бүгүн ото бу намнар уонна оттон чурапчылар финаллара волейболга ону бу дьээбэлэнэммин укса таарыйа намнарга ыалдьа кэллим. Чурапчылар били хааннарын оонньотоммун патриоттар патриоттары кытта. Бэйэн ханааҕын? Бэйэм мээхэ ханаспын мин. Туох эмит культурнай программаҕа эһиги үлэлии сылдьаҕыт дуо? Үлэлээн, устадиоҥҥа улахан кэнсиэр ыыттыбыт. Бэҕэһээ рейв буола дискотека. Уонна бүгүн табаарым Кэскил Баишев айар киэһэтэ закрытие күн. Онно үлэлии сылдьар. Ол ол сэмэйдик турар. Эптэ. Уонна хайдаҕай бу күрэхтэһии маннык? Туох махтал диэхпин баарабын уопсанан бу тэрээһин оҥорбут Аммаларга уонна бу тэрийэр хамыһыйаҕа мен анаабар олох үрдээх үчүгэй тэрээһин буолуо наада. Онон оттон олох барыта туох душевно от души наһаа үчүгэй олох. Киһи дууһалыын сынньанан дьэ баран эрэбит. Туна халамыт таҕанаттан кардык хаятар мен ханаабарыттан үчүгэй. Кардык эмиэ ардах түһэрэ наада булла. Бытта. Быйаҥ. Быйаҥ, быйаҥ. Быйаҥ. Өтүлээтиҥ да? Хасын. Барда урулла сылдьар. Хаһан ууга киириэхтээҕим тахыгат. Отон Алата эһэ асын барабыт. Бие асын ыксаабакка барабыт. Аа. Бүгүн мантан түүн мероприятие. Аа, мантан түүн кырдык хамсанан бараммыт, асын өтөлөөн бараммыт, аһаан сиэн бараммыт, агаатык барыахпыт. Оны бээн баахан диэбит курдук. Тиэхпин ото хака дьоно уосанан бу маннык улахан тэрээһиннэр мин санаабар наадалаахтар диһаныбын. Ачака түмүүлээхпит көстөр, дьон барыта кадары үөрэ көтө сылдьаллар, бары таа дорообу дараасты омук кириэдьэ курдук. Онон бу маннык баара наһаа үчүгэй. Онон өссө даҕаны хайда турдун диэн Уус Алдаҥҥа көрсүөхпүт айгыр. Үтүө күнүнэн Гаврил Михайлович. Үтүө күнүнэн. Бырааһынньыгынан уонна бу оонньууларга эһиги туох кыттыыны ыла сылдьаҕытый? Таата бу оонньууларга биһиги быһаччы оонньуу саха норуотун оонньууларынан чэрчитинэн биһиги хапсаҕайга уонна мас тардыһыыта күрэхтэһии ыыттыбыт. Бу күрэхтэһиилэр урукку дьылларга тур буолар буолан кэлбитэ. Онон эмиэ Опсу сүбэтин мунньаҕынан бу оргкомитеты кытта батын согласуйдааммыт мас тардыһыытыгар бу команднай киирсиилэргэ күрэхтэһии тылынна. Ол курдук алта бес команда кэлэн кыттыыны ылла мас тардыһыытыгар. Команда састааба эр дьоҥҥо биир киһи, эр дьон бэтэрээҥҥэ биир киһи уонна дьахталларга биир киһи, ол аата команда үс киһи састааптаах стенка на стенку кыттыылаах форматтаах күрэхтэһии буолан ааста. Бэһэ адактаах күн буолан хастадаттан оперативно решение ылынаммыт Федот Потапов аатынан клуб культурный кииҥҥэ буолла. Төрдө сүдү буолла, дьон бөҕө кэлэн көрдө, олох зал тобус толору Онтон бу күрэхтэһиигэ сытыы киһилэр буоллулар. Ол курдугуттан бэлэмнээх Амма улууһун иккис хамаандата Анатолий Баишев этэргэ дылы семьятын семьятын оҕолорун кытта киирсэн бастаата. Иккис место Томпоттон кэлэннэр Сергей Фролкин хамаанда кэлэн иккис буолла. Уонна үһүс Дьокуускайтан Алексей Валерьевич Агапов састааба хамаанда кэлэн үһүс буолла. Онно манна буллаҕына бирииһэ буллаҕына тугунан этэ, убаһаларынан этэ. Онон бастакы хамаанда үс убаһаны ылла, иккис хамаанда икки, уонна үһүс буолбут хамаанда биир убаһаны ылан командалар үөрэн-көтөн тарҕастылар диэн тиэхэ наада. Так, онон бүгүн була бу тустуу, тустуу программатын кэнниттэн хапсаайдаһа тустууга биһи микрофон ыыттыбыт. Манна була муҥутуур кыайыылаахтар икки ыйааһынан арахсан кыттыныллар. Ол курдук хэттон килядыл уонна хэттон кило үөһэттэн. Тан хэттон килядылы Егор Захаров Тааттаттан эдэр уол киирэн үрдээх опыттаах Ушницкай Диманы кыайан бастаата. Соһуччу диэххэ ити уолу биһиги холобура инники күөҥҥэ истибэтэхпит буолла. Отон ити уол һин тэн биһи көрөр этибит. Остой республика таһымы тустар уол ноҕо да сылдьан 2000 Манчаарга олорго бастаабыта буолаата өйдүүбүнэн. Онон опыттаах Дмитрий Ушницкай охторон кыһыл көмүс мэтээл ылла. Так, онтон хөттөн тикетибиһэ аял Лазарев кэлэнтэн этэргэ уверенно олох булгуччу олох кыайды кэлэн оҥостон кэлэн ох курдук оҥостон кэлэн Бар Тимофеевы кыайда уонна финалга Кузьма Сивцевы кыайан кыайыылаах муҥутуур аатын ылан эмиэ убаһынан наҕараадаланна. Амма дьонун сэргэтигэр туох диэн баҕа санаалааххыный? Оттон маннык тэрээһин оннук үчүгэй буолла. Хора бу республика таһымыгар буоллун, бу улуус таһымыгар буоллун, үрдэ улахан бу социально-экономическай проектар уруккаттан билэллэр. Табары көрө сылдьаҕыт бу хора биһиги бу 2010 сыллаахха бу кэнники кэнники тэрээһин ыытар буоллаххына биһитинэн ыытар бу ыытыллары эҕэрдэлиибит. Аммалары эҕэрдэлиибит түгэнэн туһанан аха. Так, онон манны үрдэ наадалаах диэн бу билин хора бу Амма улууһугар үрдэ улахан объекта тулуннулар, дьону ыччата то спорду туохтан көрүөх наада буолла. Хора бу оҕо спорт оҕотто хаҕалаан спордун дьарыктанан бу киһи спордунан дьарыктанан бу тренер кинини үчүгдүк иитэн бу киһи өй санаата барыта түмүллэн бу норуотугар эйгэтигэр туһалаах киһи буолуохтаах. Онно бу механаба спорт эйгэтэ спорт хайысхата онно олук үрдэ улахан көмөнү уонна үрдэ улахан суолталаах диэппэхин баар. Хоора бу ылан да көрдөххө ити билиҥҥи урут туста сылдьыбыт улахан тустууктарга буоллун Сергей Николаевич буоллун бу хоора саха төрүт көрүннэр Иван Бүлүүскэй буоллун билиҥҥи күннээх кэлэннэр бу бэйэлэрин төрүт көрүннэр кэлэннэр оҕону оҕону урууну эткэннэр бу эт-хаан эчиэ дьаллар биир күннээххэ бу хоора Кими санаабар кинилэргэ да киһи эрэнэр, холобура кинилэр үчүгэйдик билигин иитэннэр бу уолаттар эмиэ ханна да буоллун, үөрэххэ да буоллун, кэнники үөрэхтэрин бүтэрэннэр, оскуола да бардын, үлэлии да бардыннар, бу дьоннор бу спордун дьарыктынан уопсай өйдөрө-санаалара араас көнө буолуо диэн мин эрэллээхпин холобура мин этиим оннук. Здраволорун, күрэхтэһии хайдах бара турарый? А, үчүгэй. Эһэ баҕат аммаҕат да? Амма. Бу Амма сиригэр дойдутугар быһа сонньу буола турарыттан төһө үөрэҕитэй? А, то үөрэн бөө булла. Олох биһиэхэ бырааһынньык курдук. Төһө өр кэтэстигит уонна? Кэтэһэн, былырыын кэтэспиппит, ону буолбатаҕа, тугу кэлэ. Амма хамаандалар ханнык көрүҥнэргэ бастаан иһэллэрий? Аба кыайдыларый диэххэ. Ата мин бу волейболу кэлэн көрдүм бүгүн. А так сүүрүүгэ эмиэ кыайдылар быһалааҕа. Эстафетаҕа кыайбыттара. Эстафета. Туох спортсменнарга эһиги туох баҕа санаалааххытый? Оттон кинилэргэ баҕарыам этэ өссө үчүгдүк кытынныннар, дальше үчүгдүк дьарыктанан үчүгдүк уонна үчүгэй баайты кыттан иһэллэр. Онон үөрэбит бу. Бүгүн закрытие дии. Закрытие кэлэҕит да? Закрытие араас ката кэлбэтим булу. Үлэлии барарым булу. Чэ, махта. Здраволорун. Здорово. Төһө күрэхтэһии буола турар эйдэ бу? Аммаларбыт уолаттар үһүс буоллулар. Кыгыттарбыт бастаатылар. Ол диэн биир үөрүү бэҕэтэ. Эһиги сөбүлээн көрөр көрүҥҥүт волейбол да? Волейбол, а. Это бэҕэт волейболунан дьарыктанаҕыт О, дьарыктаммаппын волейболунан. Бу төһө бэт онньу буола турар дии саныгыт? Бу уопсай уопсайынан ылан көрдөххө. Ата тэрээһиммит үчүгэй бээ буолла. Туох диэххэ оттон оонньуулар туһунан уотта бу хотобуттара мөттөх хомолтолоох. А так волейболга то бастаабыппыт үчүгэй. Общий зачетка тэһин үһүс иһэбит билигинтэн бастакы иккис үһүс миэстэ биллэн һин чугаһатар инибит бүлүүлэри этиэхтээхпит. Бүлүүлэри кытта киси буола турар да? Бүлүүлэри кытта үһүс миэстэ сылдьабыт. Пока. Онтон погоданы туох дии Ата погода спортсменнарга үчүгэй бээ буолла. Өрүүн игин туох наһаа хылаах идиите суох. А так хассын иин хылыйыахтаах. Бүгүн хассын хөтүөлээн баран бараллар ини. Оннук үчүгэй буолуо этэ дии? Оннук буолуо үчүгэй буолуохтаах. Уонна бу спортсменнарга кытта кэлбит дьоҥҥо баҕа санаа? Оттон главное травма суох, этэҥҥэ дьиэлигитигэр баҕарабын. Отон хантан эрэ кэлбиккит эһиги көрө? Хантан кэлбиккитий? Усьянаттан кэлбитим. Усьянаттан да, олус ыраахтан кэлбиккит. Маннык наар көрөҕүт да маннык улахан оонньуулары? Ох, бу туохха Свайба тэрийэ кэлээр Ээ, дьиэ, таарыччы уонна оонньууга сылдьаҕын. Төһө күрэхтэһии буола турар? Үчүгэй, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй тэрээһиннээх. Спорду таптыыгыт да? Көрөөччүм аһа, таптыыбын. Бу волейболлар, волейболга амалар кыайдылар диэн туох дьаһаныгыт? Үчүгэй күүстээх по команда. Болейдаатым. Амма болельщицалара, болельщиктара. Хайалта хэбэ күрэхтэһии буола турарый? О, жанры үчүгэй күрэх ааста. Кыргыттарбыт Аха илик, бүтэ илик, өссө кыра хаалла. Ааны кыра хаалла. Волейбол туһунан этэбин. Кыргыттарбыт кыайдылар, куолаһым олох хуох. Хаатаан, ыалдьан олох үөрдүбүт аай. Уолаттарбыт гынан баран үһүс буолан хааллылар. Кыһыылаах баайтык 2-0 кыайан иһэннэр 3-2-гэ хотторо ааллылар. Бэҕэһээҥҥиттэн барбыт быһыылаахпыт күөмэйин. Аа, бэҕэһээҥҥиттэн бастыыр күнтэн барбыт. Ол иһин куоласпын экономиялаан хайаан. Үчүгэй ааһан эрэр мероприятиебыт. Кыргыттар маладьыастар, эҕэрдэлиибит, Аммалар. Уонна киэн туттаҕаппы? Киэн туттан бу. Кыраһабыссалар. Амма чемпион. Здравствуйте. Здравствуйте. Комментатор. Комментатор. Интервью берет, да? Привет! Кыыс Амма кэллибит. Убайдар хааскаа түһэр олороллор. Кыыс Амма быһыдьа. Здорово! Бырааһынньыгынан. Бырааһынньык үчүгэй түмүктэнэн эрэ дьэ. Эҕэрдэ. Ханна команда тейдин? Үһэ биллэр. Это мен көрөөччү буллан. Үчүгэй баҕайы тэрээҥҥэ дьон баран эрэбит. Сарданалаах кытыллардаах кыыс Аммаҕа кэлэммит ынньанан, көрөн-истэн тэрээһиннэр үрдэ үчүгэй, аһыллыыта олох биз да заминката үчүгэй баатыга аспыта. Оннуттан күрэхтэһиилэр эмиэ айылҕа барахсан кэмигэр туран биэрэн барыта этэҥҥэ барда. Оннуттан үрдээн ото мин үксүн тустуу уонна волейболга ырыттым. Волейбол үрдээх айдыбыт очкуон биирдэ очкуонна олох киирсэллэр. Бүгүн туохха Өлүөхүмэлэргэ ыарыйдым. Онтукаларым үһүс миэстэ буоланнар үрдээн үттүлэр, кэргэним дойдута. Онно үһэ биллэр легкая атлетикаҕа үрдээн сүтүк кииристилэр. Бэһэ. Оннук. Эр дьоҥҥо иккис миэстэ эстафетаҕа оҕолорго кыргыттарга үһүс миэстэ буоллулар. Оннуттан биллэр курдук Сардаана Трофимович бэйэтин дистанциялар үрдээх үчүгэйдик сүүрэн биһиэни ааппытын эмиэ үөһээ үлэҕитин үчүгэйдик ааттатта диэххэ наада. Онуттан бүгүн үс иилээх хапсаҕай үөһээ төрүттэн бүт хапсаҕайы оҥороннор манна эмиэ бу эҥэргэ бастакынан баммаҕа буолла. Онно эмиэ уолаттар тустан дьон-сэргэ көрдө-иһиттэ. Уоннаттан Айал Лазарев муҥур кыайыылаах буолан оттон Амматын дьонун үөттэ-көйүттэ диэххэ наада. Тоҥуна уопсай тэрээһин үчүгэй диэн биһиэн ылыбыта дьиттары үрдээх үчүгэйдик көрүстүлэр. Тэрээһиннэрэ барыта миэстэтигэр барыта дьып-дьап уонна үрдээн тэриммиттэр. Амма үрдээн тупсубут диэххэ наада. Кыз Амманы устаһадьыбыт. Бу чөбө памятник оҥорбуттар. Браво, Эһэ амалык тохторҕута. О, биһи хаҥаластарбыт. Хаҥаластар төһөбөккө кыттан иһэҕит? Дьэ, былаан быытан өссө былааннар арый толорон иһин миэстэлэспэтэ гынан бары үчүдүк. Өссө көрүҥнэринэ миэстэлэстэ биитинэ көрүҥнэргэ. Отуохха үчүдүк кытыннылар. Лена Мутовина икки төллөөх кыайыылаах буолла бу Эттис Сахарын норуоттарын оонньуутугар. Уонна баскетболга үһүс буолуулар, пляжнайга иккис буолуулар. Сити курдук талахайын бааллар. Олус үрдүк тэрээһинээхтик ыыппыттар диэхинибит. Биир бэйэм уонна манна олус элбэх культурнай даны, спортивнай тэрээһиннэр, конференциялар уонна араас мунньахтар маны эргэ буолуулар. Ону барыта киһи барыта кыайан хабан сылдьыбат. Ато биһиэ бу Амма кэлбит үөрүүбүтүгэр хайаан даҕаны Амма кэлбит киһи түһэн ааһыахтаах диэн уонна Кыыс Аммаҕа. Кыыс Аммаҕа хайаан даҕаны хааска түһэн өйдөбүллээх бараары кэлбит. Өтүүлээтиҥ оччоҕо? Өтүүлээ. Уу хайдаҕый? Уу сылаас эбит. Бу Кыыс Амма анныгар маннык цветочнайдаах дьон бөҕөтө бааллар. Ок, алара өтүүлүү баран иһэллэр. Бассабыт да. Эти дии бассабыт да. Аллара түһүөххэ. Уу хулаас үһү. Оо, моторка олох гаастатыы ыппытта. Shit, ким ыппытта. Түһэр тахсар үчү бакилия соҥорбуттар. Лежак игин баар ыппытта. Загардыбыт да чаас спиддан валя. Оттон бээлэрэ сыталлар. Ким да пока ыһыппат. Астыҥ да сыталлара буолуо. Үчүгэй погода буоллаҕына. Ол онно таҥас утарытталлар быһыылаах. Дьон-сэргэ бөҕөтө. Здравствуйте, здравствуйте. Уу хайдаҕый? Уу кылаас да? Инчэҕэй, инчэҕэй. Инчэҕэй уонна тымныы диэтилэр. Хачылаатыгыт да? Киэн таҕыстым. Үчүгэй да бу? Үчүгэй, сылаас. Тыгы, наһаа тымныы буолбатах эбит. Мен олох тымныы булу диэмэ куттаммытым. Аты киирдэххэ киһи үөрэнээччи дьоннук да? Оннук курдук эбит. Бу маннайгы өтөлөр. Ол иһин али уоппуттаан буолла. Уоттар тапочката уоха дьаатта. Аа, уоттар массажтана сылдьаллар. Ат үчүгэйин. Олох ыраахха диэри чычаас эбитти. Маннык көрдөххө. Это киллэрэбин да? Көҥүллүүр буоллахха киллэрэбин бу. Хайыы хайдаҕый? Мас, үчүгэй. Атах, атах массажа. Бырааһынньык ханна бара турарый? Аһый бу. Үчүгэй. Учуу, дин түстүн. Хасын хылыйырды. Хасын жестко хылыйыахтаах үһү. Хайдах матан хаалыахпытый, а? Бардыбыт. Вообще бавит. Вообще даҕаны нормальный бавит. Вообще да уу пылаас эбит, үчүгэй баҕайы. Массажтана киирдим кыратык. Амма өрүс. А? Красота. Олоххо түгэн наада диэсилэрдии. Олох түгэннэртэн турар. Бу, бу маннык кэрэ түгэннэртэн турар. Кыратык хайыахха наада. Ынньаныахха наада. Олох кэрэтин кыратык билиэххэ наада, чувствуйдуохха наада. Манна спокойно сытан сөтүлээбит киһи баар ини. Өссө биир күн. Клап-клап. Сып-сылаас эбит Амма. Бириэмэлээх буолар сөтүлүөх эбиппит. Чэ, хабыы көрдүбүт. Аны туох тенер эти? Гидроцикл, гидроцикл. А, гидроциклга хатаһылыы баран эрэбит. Эмискэ диэбит курдук. Ата туох баар диэххэ. Ямаха. Атын ким диэни? Баня. Здорово, Баня. Бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан. Наһарыска гастайаан ди. Здраволарын шашка күрэҕэ олох көхтөөхтүк аста диэххэ наада. Фавориттар эрдэ хаста команда бар этэ. Үс-төрт команда ким бастыыра олох биллибэт этэ туохха. Онтон бу туох чемпионатын бээтин кэмигэр чурапчылар олох толох хардыы хааман бистилэр диэххэ сөп. Олох арыллаахтык бастаатылар улахан отрывтаах. Онтон 200 миэстэҕэ буллаҕына олох бу бүтэһик турга дылы биллибэт этэ ким миэстэлэһэрэ. Онно олох тыҥааһыннаах киси буолла. Иккис миэстэҕэ Нам командата таҕыста. Уонна үһүс миэстэҕэ Амма командата буолла. Эһиги? Иә. О, Амма сирэ-дойдута айылҕата кэрэтин, кыраһыабайа. Погодабыт даҕаны тот атаҕастаабата диэххэ наада. Аҕыйах күн ардаата быһыылаах. Тэ биһи домоччиттар биир дьиэҕэ ньуур буолан улахан ити клубка ньуур буолан улахан эрэйи көрсүбэтибит. А то бу Амма сирэ олох күрэхтэһиини үрдүк таһымнаахтык ыыттылар. Олох волонтердара, туохтара, астара-үөллэрэ барыта олох үрдүк таһымнаахтык барда. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Церемония награждения саҕаланна. Бу манна көрөөччүлэр олороллор. Оната наҕараадаланааччылар. Таттинский улус. Юношей седьмых спортивных игр народов Республики Саха. Семей үлэһиттэрэ, братва, Андрей, помаши! Маме помаши! Андрей Сорокин, ИСЯ фотографа. ИСЯ мен хастыгыл үлэһи Ити аппараты тута Среди юношей завершается. Мин, мин объедь. Начинается торжественная церемония награждения победителя и призера килограммов среди юношей. Среднеколымский Рус. С. Вайдар Сеппилер, Кирилл Павлов, он Петр Павлов. Аймақтығы те? С. Двоюродная Индия күрдікті. Ари Ирак те. Троюродная Индия күрдікті. Абытай сташтағы ой бүтірір. Видео. За второе место За кулисами Алексей биллери турар ким кыайарын, ким кыайбытын, ким миэстэлэспитин, министрбыт турар, ким кимэн турар, Силикон турар. Оттон награждениены кэтэһэн тураллар, билигин ыҥырыттара. Онно сорохтор бу манна бааллар. Народов Республики Саха, Якутия. Начинается торжественная церемония награждения победителя и призера по вольной борьбе весовой категории до 65 килограммов среди мужчин. Чего ты? За третье место агрессивно борешься. Агрессивно, Все снято уже. Невидимый фронт это Андрей Игнатьев. Здорово. Кубоктары көрдөрүөххэ бу седьмые спортивные игры народов Республики Саха-Якутия. Что бы гравировкалар где? Көңүл кене. Барта барыларын кene руһуя биир эбитти. Руһуя биир эбитти. Ири көрүҥнэринэн атыңды. Барта биир дии. Аха. Ылан көрөбүн да. Ә, золотой ылан көрөм эрэ. Бу. Аха, устуон билин. Мунаха шуй. Бу. Красота де. Чоккай кубок де. А? Мини-футбол. Көрүҥнэринэн маннык туттараллар. Медаль кыһыл көмүс. О, ой де. Эбээнэс күнүмнэн кәсиҥҥэ. Чурапчылыкка валити турар. Манна дьоннор волейбол көрө тураллар эбит. Бастакы партияба. Чурапчы бастакы партияны ылбыт. что называется. Земляника. Первая партия остается за Чурапчой. Бурдук уонна ууда. Ама ууда да? А? Капелька. Капелька. Ама ууда. Ама ыраас уута Мэтэл бөҕөтө. Хайа телевизор баар эбит Кимиэлэ спец приһеды туйду. Юра, интервью берем да? Э, жемие котта. Э, Коля хеджере потовой. Рождаются команда Ленского района. Ой, бу Коля кэлэн көрөтейini көрөтө. Благодарность вручается выпускнику детской юношеской спортивной школы номер 4 городского округа город Якутск. Мэҥэлэр сиэсини тураллар. Детской юношеской спортивной школы номер 4 городского округа город Якутск Никите Евтушенко. Бырааһынньыгынан. Төһө бырааһынньык буола турар? Ой, үчүгэй бөҕө буллаҕа дии. Дьокуускай куорат бастаан настроениебыт сүрдээх үчүгэй. Спортсменнар олох 100 бырыһыаҥҥа барытын толороннор бастаатыбыт. Амма сиригэр, дойдутугар, дьонугар, сэргэтигэр, бары тэрийээччилэргэ, волонтердарга улахан махтал. Тэрээһинэ сүрдээх үчүгэй, бары үрдэ үөрэ-көтө көрсөллөр, күүс-көмө буола сатыыллар. Инньэ гынан биһиэхэ холобура ыалдьыттарга даҕаны, спортсменнарга даҕаны ити үрдээх улахан көмө уонна поддержка буолла. Окси, Василий Аленов. Хайта күрэхтэһии түмүктэнэн эрэр. Чоккай. Үчүгэй. Олох үчүгэй ааста. Биһиэхэ буоллаҕына 100, 200, 400, 800 метр күрэхтэстибит. Онно спорт лиц спортивный двигательного аппарата, спорт глухих уонна спорт слепых диэн көрүҥнэргэ кытынныбыт. Паралимпийскай, сурдолимпийскай программа барытыгар. Вообще эти көрүҥнэри бу оонньууга киллэрбиттэрэ ылбаш. Олох улахан кыайыы. Биһи спортсменнарбыт иһин улахан харахтара майан дьоллоно аҕай дьоллор. Медаль ыланнар Медаль ыланнар, Олимпиада медалин курдук ыланнар, инник награждениеҕа сылдьаннар. Биһи күрэхтэһиилэрбит борсук ылыктар эбит холобура. Билигин дьон бөҕө өйүөтэр. Эбии мотивация Мотивация Аныскы эһиилген ньуга уже бэлэмнэллэрин тукуйдуу дьылар дьоннор. Онно эһиги оҕолоргут бу ханнык кытталларый, ханнык үчүгэй кимнээх үчүгэйдик билигин дьарыктанан үчүгэй результаттары көрдөрө сылдьалларын санатаҕын да? Билигин бонньууга Бонньууда буолбатар, уопсайынан. Уопсайынан. Уопсайынан то бонньууга бонньууга буолуо Аха. Действующий Россия чемпионнара икки киһи кытынна. Куодаҕа. Парников Александр Намтан уонна Гаврил Мигалкин Үөһээ Дьааҥыттан. Уонна Россия оҕолорго кыайыылаахтара Анисимов Никифор 100 метрэни манна кыайда. Убайын ити Парникову биир кылааска сүүрэннэр кыайан астына иһдэрдэ. Онно билигин уже бу кэнниттэн сразу чемпионат России бардыбыт 11-го. Күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ дьарык Ту күрэхтэһиин реши ааста, атмосферата чөккөй. Амма Вообще олохтоохторо иҥин бу оонньууга сыһыаннара иһин олох олус үчүгэй дии саныыбын. Онно везде маҕаһыыҥҥа, туохха иһин сыһыаннара иһин вообще оһуобай. Чэ боҥоһулаах штаб волонтеров баар эбитти. Кырдык бу бүтүө оҕонньоно Амма устун көрүтэ хаамыталыы сылдьабын. Спокойно диэбит курдук ыксаабакка ханна даҕаны тиэтэйбэккэ кыратык күрэхтэһииттэн арадьыйан Амма көстүүтүн, Амма атмосфератын кыргыттар кыбысталлар. Приветтэрин, привет, привет, молодец. Ол онно хаалла. Ол улуус администрацията бу гимназия турар. Бу библиотекалар иин быһылаах. Биһи бу центрга сылдьабыт. Бу Амма нэһилиэгин дьаһалтата бу турар. Онтон улуус администрацията оолума хайан көстөр ооло турар аха чугаста. Эй, доктор. Участковый пункт диэн батта. Вообще диэбэтим. Сбербанк России турар, оннооҕор рыноктар, ДШИ турар бу. Здравствуйте. Аяқ да ютубка. Төһө чөй күрэхтэһии буола турарый? Эһэ местный кыргыттаргыта. Ото ама бырааһынньыгын төһө кэтэспиккит эһиги? Спортивный оонньуулары? Бэйэбит аэробика кыттыппыт. Хайдах төһө бэккэ кытынныгыт аэробикаҕа уонна хас миэстэ буолугут? Төһө төһө дьаһанын. Намыран ардахтаах им буолан элбэх баайта халтараан иин. Стадионга буолтубутта? Бу буоллаҕына сквер Сквер, сквер, туох диэн аат сквер эбитэ буолар? Оҕолор тураллар баҕа ыгынньах оҕолор тураллар. Чоочугун хааман элбэхтэ тыыппыттар быһалаах. Өҥө барыар диэри. Оҕо сааһым сардаҥата диэн сквер. Разбит в честь празднования десятилетия юбилея образования Амгинского улуса для будущего поколения родного района. Кытынчуун бис сыллахха. Дыши диэн Амгинская детская школа искусств имени Черемных диэн. Биһилээхтим. Почта России барааската суть диэтэ быһыылаах этэ. Билин көннөтүк барабыт уонна многофункциональный залбыт эртиэбит. Бонньу хаалыныытыгар хаҥа туппут сквердэригэр сылдьабыт. Бу бурдугу бэлиэтиир. Онно Амма хаартыскалара шыбат оҥорбуттар. Мынаалара сүрдээх оппостоох. Бу Амма биһэттэн көстүүтэ Кыһына, күһүнэ, саас, сайын. Бу курдук. Ээ, ол өттүгэр эмиэ баар эбит дии. Үчүгэй баҕайы. Ага. Здравствуйте. Опа! Буолкан битигинен жаанда. Макс Эверестовка киирэн олордубут. Здравствуйте. Ровно ахан мигин ылан ааста. Ама браня үрдәшебит, амалар анаабекке көрүстүлэр, биигини хасааны приемнар ыттыбыт. Мен спортсмен бодаппын, Верханский улус атыттан Верханский улус делегациятын кытта кэлэдьэбин, официальная делегация. Но абаҕаҕа баран кычтатыбыт, Харама хайатын көрдүгүт ча? Харама хайтыгар барбыппыт гынан баран мунаалан тиийбэтэхпит, онтон туох диэбиттэрэ. Хороҕор оннук кээ хойут буллааны муннарар, буолун булларбат диэбиттэр, ол көрдүө таабатахпыт. Иннигинаммыт баран иэмит түттүрү хатааны көрөн бараммыт эргийбит. Халан баран. Көнөтүк? Онно буллаана саморсуннар приемнаабыттара биһигини Түөлүгэҕэ, Мешүбэти көрсүбүттэрэ. Ону тэҥэ Николай Михайлович Давыдов диэн биһиэхэ улут тренердии кырдьаҕас аймахтара мемораннар көрсүбүттэрэ биһи делегацияны. Онтон Амматтан үдээшэй анаалаах төннөөрөдьэбит. Командабыт былаанаттан группабытыгар бастыах курдук пока биллибэт, билигин подсчет буола турар. Былырыҥҥы халаан уутунан эбээстэн көөн биэртэ дии, билигин графиктан халбаккалара биир сылын ушманчары буолар. Аммаларга көрөллөрө булуо, көрүөхтэрэ бу бу күнньаныыбын өстөгүл махтал, дочо дойдулаах эбиккит. От тоҕото үүнэн турар эбит, хиргиттэ көн төбөт эбит, онон дочо дойдуга олорор дьон эбиккит диэх кумаарабын. Дьааҥылартан улахан эҕэрдэ махтал. НВКлар! Сюда, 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 сюда! Дьэ, тэлимнэтэн кэллибит Харлидибынан. Боярскийдарга мин махтаныахпын баҕарабын. Амма саамай көрсүө, ыалдьытымсах, үтүө дьонугар Бу манна олороллор кинилэр. Кара закрытияға кэллибит. Хойуту ыстыммыт да. Парад героев видимых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия. Победители и призеры. Встречайте спортивная команда Нюрбинского района. Нюрбалар. Нерюнгри, Нерюнгри. Чурапчылар бүгүн На стадионе спортивная команда Чурапчинского улуса. Состав жесткий. Айкан, Алена. Аммалар! На стадионе команда, первая команда Амгинского улуса. Кубок бөҕөтө, кыргыттар, волейболлар, молодецтар, эҕэрдэ, Айнаста. Жарин! Хаҥаластар. Петрович! Мэҥэлэр. Встречаем команду Мегина Кангаласского улуса. Үөһээ Дьааҥылар. Юрий Старостин. На стадионе команда Платон. Алексей Верхоянского Верстав. Василий улуса. Стручков. Эҕэрдэ. Лайк, лайк, лайк. Кэбээйи улууһа. Яков дорообо, дорообо Яшка. Приветствуем команду Кобяйского улуса. Томполар была. Спейдан Картофанов Томполар была. Встречайте команду Томпонского района. Томполар эбит. Оленёктар молодецтар. Эҕэрдэ Оленёктарга. Так, светосиланы. Ура! А, зверь! Прокопий зверь! Идет команда Оленевского Эвенкийского национального района. Анаабырдар. Анабарского национального Долгано-Венкийского улуса. Эс, Айсен! На дистанции 5000 метров с результатом 16 минут 31 46 сотых секунд установила Трофимова Сардана Верхневилюйский улус. По четырем группам. Только В четвертой группе девятое место заняла команда Абыйского улуса. Диспетчер быһыытынан олордум үксүгэр. Восьмое место заняла команда Вена Батаганта. Седьмое место заняла команда Нижнеколымского улуса. Седьмое место заняла команда Верхнеколымского улуса. Онно обычно маннык фотосессиялар буолаастар. Да. Красавчик эҕэрдэ арба даҕаны. Зверь. Кыдыр. Бу Амма улууһун иккис командата пляжный волейболга бастакы команданы ааһан үһүс место буолбут. Хайдай? Тан фортанула барыта этэҥҥэ үчүгэй баатык буолла. Бэйэбит сирбитигэр буолан бала. Жол үс тыһыынчада. Конечно. Китос, тос. Ха? Туох баар имэ да ханна бар? Истиге киирэ Ойку! Кини бу. Көрүн эрэ бу. Анатолий Ефремов, Чурапчы. Настольный теннис. Настольный теннис. Кыыл көмүс. Үрүн көмүс. Уонна боруонса. Кекегинейде. Команда. Ага. Парный. Ага. Смешанный. Онна лишка бэс. Э, очоҕуна Сабарайкин түөт медаллаах туча. Кындыр кубакын. Алексей Кардашевский. Наконец-то, да? Легкая атлетика. Наконец-то, нарикис, нарикис, нарикис. Бу вообще командныйка бастакы место чурапчылар, да? Легкая атлетика осы команда бастады. Нар фора кентин кис болар дебет. Байнай берде деп Дьэ, билигин күүстээх үлэ, награждение үлэһиттэрэ. Мин урукку коллегаларым управление спорта. Бу курдук награждайдыыллар. Манна культурная программа үлэһиттэрэ, Невидимый фронт геройдара хайаны хайастыгыт? Бастаадыт. Бу үһүс группа бөлөх бөлөх улуустарга бастаатыгыт. Эҕэрдэ! Привет, Лера, эҕэрдэ! Бу командныйга бастаатыгыт да? Талишкаҕа да? Звери Кыргыттар параларга. А, Марын ойуун чергеден кыргыт. Үшөй баулла, үшөй баатык тэрийбиттэр. Наша үчүгэй бырааһынньык ааста. Ощущения кэпсээ Самые не олох эмоции зашкаливают то хатан киһи кундук кээн хас бес сыл быһа кэтэһэн кэтэһэн дьэ бу үс күн үс күн тыгааһыннаахтык киирсэн медаль кэтэн турабын Бу эрдэ спортивнай оонньууларга маннык медальгэ тиксэ илигиҥ да? Ох, эрдэ бастакыбын Өлүөхмэҕэ кыттыбытым тоҕус сыллара түгэр. Ол онно пар смешанныйга төрдүс место буолан турардаахпын. Онтон Намҥа үчүгэй көрдөрүүм. Намҥа хоох, намҥа хараан кыт. Аммалахтаахтарыр, баҕары этибит, куруук маннык үөрэ-көтө сылдьын, үчүгэй бааты көрүстүгүт, эһиэхэ улахан махтал, наһаа үчүгэй бырааһынньык ааста диэн биһиэхэ ситиһиилээх. Амма дьоно сэргэтигэр махтал улахан. Закрытиета даҕаны үрдүк таһымнаахтык ааста, онтон наһаа үөрдүбүт уонна дуоһуйдубут. Дьааҥы бухатыйдара. Манна кыраһаабыссалара. Манна кэбээлэр. Ото амастаан маннык улахан тоҕо Спартакиада. Спартакиада ханнык кытта Бастакы күннэр. Э, башы кытта иликкин дии. Уонна бастакы кыттыгынан бу үрүҥ көмүс, уонна боруонса. Тройной билина. Красавчик, эҕэрдэ. Улахан ситиһии дии. Төһө мотивацияланып бу маннык күрэхтэһиитэ? А, үчүгэй баа улахан. Өссө да дьарыктанарга күүс сэниэ эптэ да? Үчүгэй баа. Мастер көрүлүөҕүм. Былаах тутааччы Бан. Эй! Кыргыттар медали кэһэппиттэр дии. Бу икки, икки боруонса. Длина уонна тройной, да? Зинч, зинч вообще звезда. Сүүс метрэ уонна 200 метрэ. Уолаттар скриншоттан Амма, амма трофейдара. Өрүү хайда тур. Ютубка хабын да мен. Инстаграмым подписка. Вот умулда лигина Харскага түйі. Держи. Классно, вот это вообще классно. Все нормально. Закинь еще потом, а? Третий, третий. Третья вообще команда в какой группе? Первая, первая. Красавчики, поздравляю. Спасибо. Ну что, по выступлению будут Шунга. Толчковый шунг. Леха, красавчик! Прикинь, цифка ты выпускник, да? С. Ош. Онньуу былааҕын түһэрдилэр. Онно билигин барыахтара. Распоряжение Республики Саха-Якутия в 2022 году пройдут в Усть-Алданском Улусе. На церемонии передачи флага спортивных игр народов Республики Саха-Якутия приглашаются Глава муниципального района Амгинский Улус-район Николай Архипович Архипов, глава муниципального района Усть-Алданский Улус-район Алексей Васильевич Федотов. Өрүс кытылларын холбуур, былыр-былыргаттан сирин кулубаларын думатын родоначальника Иван Емельянович Мигалкин, революция Майаҕатта Бэрт Хара, Мас Мэхээлэ сиэннэрэ, аҕыс геройдаах, Уйгу сирэ Уус Алдан улууһун делегациятын уруйдаан көрсүөҕүҥ. Уус Алдан улууһун былааҕын күөрэччи тутан иһэр Турцияҕа ыытыллыбыт 23 сайыҥҥы Сурдолимпийскай оонньуулар чемпионнара Василий Стрекаловскай. Района Усть-Алданский улус Алексей Васильевич Федотов. Уус Алданнарга былаах барда, аныгыскы оонньуу Уус Алдаҥҥа, 2022 сылга. Дьөһөгөй оҕото дьаралыктаах, улуу өбүгэлэрдээх, үтүө мааны дьоннордоох, уйгу сирэ Уус Алдан киин туонатыгар. Тойон Мүрү киэҥ сыһыытыгар эһигини барыгытын күүтэбит! Тис оонньуулар Амма уота умуллан эрэр. Уважаемые участники, гости состязаний, огонь седьмых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия погашен! Наһаа үчүгэй диэн Сардаанаттан Сардаанаҕа сөп оҥорбуттар. Наши дорогие, любимые талисманы, веселая капелька, нежная сардана, жизнерадостный колосок, задорная земляничка. Вы стали нам родными, объединили всех нас и сделали настоящими друзьями. Вы стали нашей историей. Мы будем помнить вас всегда. Спасибо вам. До свидания. Счастливого пути! Ыалдьыт дьону көрсөҥҥүт, сүрэхтэри үөрдүгүт, доҕордоһуу истиҥин, үрдүк дьолу эттигит. Сахам сирин дьоннорун тапталларын ыллыгыт, умнуллубат кэрэни сүрэхтэргэ сахтыгыт. Үйэлэргэ саныахпыт Амма кэрэ туонатын, дьикти бэлиэ түгэни, сэттис оонньуу күннэрин. До свидания, талисманы седьмых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия. Саха сирин норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын мэҥэ бэлиэлэрэ көрсүөххэ диэри! Сахам сирин маанылаабыт Сардаана сибэкки бөҕөтө. Дьокуускай куораттан кэлэр кэлбит ыалдьыттар кэнсиэрдэригэр барыгытын күүтэр. Үттэн тутуохтайын диэн эһиэхэ бүгүҥҥү торгеһэбитин Дьэ, спортивнай оонньууларбыт түмүктэннилэр. Наһаа үчүгэй бырааһынньык буолан ааста. Бу 5 күнү быһа биһи үөрэн, көтөн, долгуйан, хомойон, туох баар эмоциялары барытын чувствуйдаатыбыт бу оонньууларга. Аммалар сүрдээх түмсүүлээх, сүрдээх сэмэй, күрдээх көрсүө дьоннор эбит. Уонна айылҕалара кэрэтэ, үчүгэйэ, киһи манна өссө даҕаны хаалыан баҕарар. Бу оонньуулар устата погода үчүгэй баҕайы этэ, арыый хөрүн соҕус да буоллар. Но спэйдээн хэтэлээбэтибит. Аты мин эрдэ сылдьыбытым, онон хэтэлээбитим. Сорох дьоннор хэтэлээбэтэхтэрэ буолуо. Бу оонньуу устата, 5 күн устата эһиэхэ көрдөрөн, устан, төһө кыалларынан күрэхтэһиини сырдата сатаатым. Аты биллэр этэ, мин соҕотохпун, онон били элбэх оонньууга, элбэх күрэхтэһиини иһин биир устубаппын. Онон, онон өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүн. Онно бу оонньууларга впервые маннык күн аайы эфир таһааран үлэлээтим. Син сылаалаах эрээри киһи маннык үчүгэй үөрүүлээх күрэхтэһиигэ сылдьарыттан, маннык үчүгэй спорт бырааһынньыгар сылдьарыттан киһи сылайбытын олох биллэрбэт. Салгыы устан бара тураҕын, бу дьоннор миигин подписчиктар да кэтэһэллэр, уопсайынан көрөөччүлэр да кэтэһэллэр диэн киһи санааттан олох до конца монтажтыыр, видеотун оҥорор, онтон эһи тускутугар кыһаллан үлэлээтим. Бу Амма күрэхтэһиилэрин сырдатарга эһиэхэ анаан эһигини кытта мин Максим Тихонов. Баҕарыам этэ көрөөччүлэрбэр кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну наар бэҕэтигэр тугу эмит саҥаны арыйа сатаан, сайда сылдьын, өрүүтүн уонна өрүүтүн сырдыкка талаһын. Доруобай буолун, дьоллоох буолун уонна спордунан дьарыктанын. Ээ, аны уонна манна подпискаланыҥ, каналга подпискаланыҥ, лайка туруоруҥ, комментируйдаан, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.